Joven feto no mane kuaze na'in 15 partisipa etapa audisi kompetisaun fashion show Lita Gallery Model Management, LGMM Season 2. Sábadu, loron 4 fulan Marsu tinan ne'e, LGMM realiza ona faze audisaun ba kontestante LGMM Season 2. Durante faze audisaun iha butik Lita Gallery, kuaze oras 3, partisipante feto no mane kuaze na'in 15 tuir interview no catwalk. Iha faze audisaun ne'e, ekipa júri interview ba kontestante sira, hodi hatene kona-ba kontestante sira-nia kapasidade intelektuál no abilidade catwalk. Atividade primeiru ne'ebé ami hala'o ona iha deep interview ou audisi tertutup ne'ebé ami hala'o iha ami-nia fatin, butik Lita Gallery iha Vila Verde. Husi kapasidade no intelektuál ne'ebé ha'u haree ba husi kontestante sira-ne'e maka sira di'ak, sira bele hatudu ho di'ak, sira bele fó catwalk ne'ebé ke di'ak, maske iha ida ou rua husi kontestante ne'ebé hatudu ninia catwalk ladún maksimal. Hodi ida-ne'e, ha'u sente ami sei bele hadi'a no ha'u sei bele hatudu ba sira atu hanusá bele fó catwalk ne'ebé ke di'ak liután. Mais ou menus, kuandu ita haree ba sira-nia kapasidade, sira bele hatudu ho kapasidade ne'ebé ke di'ak ho sira-nia talentu modeling no catwalk ne'ebé ke di'ak. Husi audisi ne'e, júri deside partisipante sira pasa hotu no sei avansa ba photoshoot ne'ebé sei hala'o durante loron rua iha Dili. Reprezentante kontestante LGMM Season 2, Helio Xavier, ba jornalista Televizaun Timor Post hateten, maske audisaun ne'e hanesan esperiénsia dahuluk, maibé konsege hatudu nia performa ho susesu. Ohin ha'u tuir audisi primeiru ida-ne'e, em primeiru ida-ne'e ha'u-nia be first experience ne'ebé ha'u grogi uitoan, maibé ha'u puas tanba fin bele hatudu ona yang terbaik. Ha'u-nia objetivu tuir model ida-ne'e atu hetan no memperluas ha'u-nia karakter model ne'e de'it. Tuir planu, finál kompetisaun fashion sei realiza iha Timor Plaza, loron 18 fulan Marsu tinan 2023. Reportajen Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.